Ítara ziín duñrer manúic ínottú kessú nái. Decór mazé endilla kessú nái. Tará 91t accíl dé manúic, ar ebbar Bangladece 94, 96 mazé dase baijjaiyóre duñrai dil. Ítara tháai gil dé decór mazé gelé goi, agor dór cúndor gorí tháai faribó, tháai giyé. Éçe no fare. Kiyé dase agottú beçiyain de aiccé, tar baade beçáuwa aiccé, tar baade dase fua aiccé, tar baade díyain aiccé, engori zar zar bote te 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 ai. Kutufalong kembor eddákottú bol kéla fil óiye dé, zongol zafai zafai aiccíl. Aiccíl dé aiccíl, ítara ar ebbar Bangladece abbar kédaiyóre duñrai dibo buli, ítarattú dhokument fottor ziín aiccíl Bormar nicána fottor, íin uddúa furai diba lagi. Buzó? Toi furai di féliyóre zettót abbar tuáñra fisóttu zehón hodún zaga zobin ola manúic aiccó, abbar híinor fúañti tará dase ki goijjé? Zuaini ói, zuaini ói hoóde añára Bormar. En hoór. Hákikotor mazé ítara Bormar no zaibálla tarár Bormar ekkán attó attá accíl dé híin uddúa furai diba lagi dé manúic. No buzó? Ar tuáñra 8 9 bosór báfi no faro né. Taráttu zodi uggúa soó, añárar decór mazé uggúa zodi thoiyar ban hoó dé iriba, mas saá dé thoiyar ban iriba, baira mas fore dé, uá guilla mas fore dé, ica mas fore dé, sirim mas fore dé, endilla thoiyar ban. Híba tuddá dase zaiyóre, aile uore zaiyóre, zuñor bicái boi táiyore sóoi goré goi. Honike mas ín loi zaiboi buli. Toi manúic ín kiyá no za? Ín 9 bosór óiye dé, bafor dine bíça táile, zobin táile, no kiyá za? Giya, ore, aile hoton lama kiyá duñre? Hál kiyá farai no za? Íne, ín hí kessú nái. Tuáñra yó eçé ziíne gurúp bandibálla, foicá hamaibálla saádde. Ín tuáñra ze manúice ín búl fóñtor mazé aijja 9 bosór, 10 bosór buzí no faror, tuáñrattú akkolor mazé dase giya fúitte. Kiyá? Há, hítarattú hín eçé kessú asé dé manúic no. No buzó? E dhahaiti fahaiti gorí sole dé. Tuáñra ziín zaga zobin ola asó, ziyót mazé cúna aijjé, tuáñr zobin ziyót asé, yían za no foribó né? Yían no zar dé hín maáni ki? Tuñí kiyólla goródde zuddó? Tuáñr zobin fírai faibálla no né? Héçe zar né? Toi no zar dé ítare? Toi zobin ollaré zuddó gorór bóle, zobin héçe no zar, ére dase tuñí héçe háloi goródde zuddó. Te hétolla tuáñra ziín dase kembor mazé gurúp bandi bandi duñror, manúic híine dase manúic no sinor. Hétolla añárar manúic dase bekufe faiyé dé. Iínottú kessú nái dé manúic. Ín dhahaiti fahaiti gorí solibálla bóli niyot ar óiye dé. Ruáingattú dhahaiti goríbolla. No buzó? Tuáñra ziín zaga zobin ola manúic asó, meherbani gorí, asté gorí ere dase zaga faito mone hoilé, hoóñri dóro goni, hóola ín ar no gaiyó. Kiyólla duniyai dase decítte beggúne sábut goillé, ín ham ó de. No goillé dui sair zon, fañs zone sábut gorí ere, 10 zone sábut gorí, ham yían no. Duwa ossor ódde zurai faribá de durot no. Ín duwa sairgua, yían cúñço ham no. Decóitta thiya miliyére dase ham goillé, tuáñr zobinnán tuñí firai faile faiba de. Toi héçe bútore zanne manúic. Híinor fúañti maincé hañi denne? E sur dhahaitor fúañti maincé hañi denne? No dedde no kiyá? Cúna ziyót aijjé híyot za foribó, toi cúna tuaite gile, cúna ziyót aijjé híyot ítara zaibo fán lane tuáñrattú. Toi tuáñra búl, tuáñra bekuf no niki manúic? Hétolla tuáñrare bicí buzáilam báiyain, mobáilor mazé kuna sibiyére boóut dhoilla gorí hoiyí. Añára hotá diyí, hotá dile, midiyaye tulí tulíyére maincóre fúnaiyé dúa asé. Tuáñra híin fúnibálla nosó, gurúp bañdíballa duñródde, gurúp bañdíballa duñródde, iíne foicá hamaibálla soódde. Ar kessú goríbolla hoódde no. Foicá hamaiyóre tui de asé giya, uggúa bíça thiañ zu gorí faribí né e zobanar mazé? Uggúa bíça thiañ zu gorí faribí fán lager né? Ítattú kessú nái de, yían gorí óile háibolla lager de. Étolla tuáñra de asé búl fóñtot no zaiyó ni. Uggúa gudá thoiyar bandó sudda manúice zaiyóre thoiyar banibar somoi goittó da, raitta bidi bidi, andár gua raitta. Yá no kiyá zari, ítattú zobin táile, bíça táile, gór táile no kiyá za. Iínottú kessú nái. Sur dhaháit ókkol. Tuáñrare búla hutki maredde. Tuáñr zobinot tuáñttú zaiyóre, yían edúloti añáre hoó no foribó né? No hoódde manúic ítare ki hán kena tuñí bala dóri, tuáñí biccác goró. Há? Tuñí kiyólla biccác goittá hoóidde? Íte de eçé aijja 9 bosór, 10 bosór no zaga zaibo de hoótte. Kiyólla hotá galoré biccác goródde? Te tolla ín no hoiyó na ar. Tonzim háñttu asé, háñttu hín no. Uggúa tonzim zibá Alefin bóla hoó, Abu Ammar tonzim bóla hoó, zibá asé, Abu Ammar komandar óiyaré. Tonzim íbaré mojjanottú aró bicí kodoró gorom, muhábbotó gorom. Fúañre zodi faille mojjanó dibolla toiyar. Ar mor baforó, mor baf 2016 zedin Ullafarar mazé uggúa maramari sollíl, hétin mor baf entekal óiye. Mor bafor mani raitor 12, 10, 11 baze mor bafe, 12 baze ne 11 baze entekal óiye. 1 gónta, 2 gónta agottí mor bafe añáráre, añára sair bái baáre así, sairó báiyore añáráre ekku fúañti guruf banaiyaré loiyaré añáráre wada goráiye de, ó futáin faille sóiyi tonzim zibá táke híbar fúañti zan diya faille zan diba, mal di faille mal diba. Mal di faille mal diba, zan di faille, zan diya faille zan diba. Ziyán faro yían goríba. Hé hoiyaré añáráre wada goráiye. Incáalla, añára sairó bái ehón baáre así de sairó bái añára hé entezaror uore así yó zeddúr fari, Allaye zeddúr toufik de, héddúr di, becar hom, becar hom diyó añárattú honó bein. Añára kúlum fala gorí mace 1000, 500, 500 héndilla dibolla nái. Hátta ke baad macor mazé añára 10 tiañ dite to añárattú mosibot ói zagói de, hé halotor manúic añára. Añára honó tor foicá hori asé de héndilla manúic no. Lekin mor ekkeda hotá, dino baró 1 tiañ beça, 5 tiañr ke dhek maro seng hoilé hoit faribá onora. Mor hotá hoito somotto honnán hoibára no bái. Añára honó bol no táile honó añára kessú gorí no faijjé. 1 lombor tiañ foicár bol táa foribó, 2 lomboror mazé añárattú maincór bol táa foribó, 3 lomboror mazé samanor bol táa foribó. Samanor bol táite tiañ foicá no táile manúic ó zuhar gorí no faijjum, tiañ foicá no táile saman ó zuhar gorí no faijjum. Te zeto no farir, héçe bútore añárattú ekkeda mamela asé de kiyán hoilé, maincé tiañ foicá áte ridi no kiyá der, kiyólla no der de, yían añárattú ekkeda báfa sinta goríbolla ekkeda ki asé, cómo asé. Te híyan zodi báfi de óito gele añárattú ó báiyain, mor buzonor mazé bekkúnor buzonot hondilla hoi no farom, ek ek zonor ek ek dilla buzá, añára cúñço manúic ó báiyain, honó lekáfora loiyó dhoóñr no, foicá hori loiyó dhoóñr no, gaa guttor óiyo honó bicí folowan héndilla no. Bes, Allaye zeddúr diyé eddúr, alhamdulillah, Allar hañsé cúkuriya, Allaye aramot raikké. Te maincé more golloti dóri no fare, añgoré homot dúa kuare mor bútore baáre bekkín dahái di baade homot di. Mui buzíto saám de honnán hoibára no báiyain. Añárar tonzim muúmikká keda goríbar ziyán torika asé, zeddúr gorí faribó, héddúr aijjó ham no goré. Allaye taráre toufik diyé de ér bútore tará gorí faribó de bout kessú asé. Bout kessú ziín asé híin tará no goré. Maincé hétolla foicá dite dhoora bolla mor kiyalot. Mui híyan buzóm. Toi híyan ki hán hoitó sailé, foila cúrur mazé añára mari fari de dinor mazé fañssúa gáñthi. Añára mari de macór mazé fañssúa gáñthi. Añára mari fari de dinot fañssúa gáñthi, añára mari de macót fañssúa gáñthi. Hotá buzí faijjó né báiyain? Te yiánoré maincé báfer félla. Añárattún foóila sáator mazé Mongdu muúçor mazé ebbere uikká cáçor, gañgor cáçor hotá gulí mari bóle mein thaunor mazé age añárattún hámela gorí fara foittó. Mein thaunor ate hañsé dhake dhuke, ittún uggúa hotá dóro háñcura hotá toti, ittún dóro hawar bútoti mesalotor mazé eriya. E mazor zaga yiánoré añárattún kessú kontrol gorí fara foittó falla. Toi baade manúic ekka ekka rastat aitó falla, mor buzonor mazé honó mui tará no kiyá gorór hotá yián hoitó somodde no. Tarátte takot yián asé falla, mor buzonor mazé takot yián asé falla, tará yián no gorédde yiánolla honó maincé bafa sinta gorénni. Ar dóriyar laine ziín Mok ókkol, ziín Mok bagi ókkol ikké dóriyar laine lamiyaré seder feder gorér híinoré bon goríbolla tarátte keda rasta asé. Kiyólla tarár hátot hátiyar asé dé tolla. Tará híano no rukér. Toi uáno no rukér, cúanar uoror gano tarátte kepasiti zeddúr asé eddúr gorí no gorér. Lamar gano tarátte uggúa hotá dóro takot asé né nái yián Allaye zane, tará zane híanor bútore. Toi híano tará rukíbolla cesta no gorér. Ar koumoré koume ziín luksan gorér, ebbere o tonzime, e tonzimoré, hó tonzime, o tonzimoré, endilla hodún ziín luksan gorér, híino tarár bútore rukíbolla cesta nái. Te endilla endilla hodún ham loiyaré báiyain, mor kéyalor mazé tará híin zodi cesta goillé mor kéyalor mazé koum arekká muúmikká uzai barái aibó falla. Zodi mor hotá zodi gollot tollot óile báiyain kilip lamba ói zargói, mor hotá gollot tollot óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.